Halló, ég heiti Hallgrímur, ég er 33 ára stúdent og ég með á góðum degi ég með geðgreininguna paranoid skizofren. Á slæmum degi ég með geðklofa með ofsóknaræði og ranghugmyndum, eins og það heitir. Versti punkturinn á öllu ferlinu var því ég lá með opin augun og klárlega vakandi. Lá upp í rúmi og var gónund í loftið. Komu tveir læknar labbandi inn. Þeir stoppaði rúmi mitt og líta svona á mig, svo lítur annar af mér yfir hinn læknar og segir þessum á aldrei eftir að batna. Og vonin var ekki mikil þá um að geta gert nokkurt skapan hlut að vita sem eftir er ævinars. En það bara að koma í ljós að það bara ekki svoleiðis. Þetta hægt, það alltaf von sama koma til við stöðan að vera glata. Það þetta hægt. Ég fæddur upp á Akranesi þó fóreldrar mín hafi búið hérna í Reykjavík á þeim tíma og ég fæddur 31. desember og ég ætlaði mig bara að koma í heiminn að þessu ári greinilega vegna þess að þegar mamma á leiðinni með Akraborgin upp á Skaga þau ætlaði að fara einhver ball kvöldi sko þá heimta ég bara að koma í heiminn og sparka út djöflastangtar mér hleyft út og þannig ég kem þarna mánuði fyrir tíman og þetta var svona klassískar gjafir alltaf í afmælinu mann sem að fekk rakettu sko og ég fæði ennþá alltaf eina rakettu frá fólitum mínum sem að skjóðnum upp saman með mikla viðhöfn. Í einhvern skamman tíma var ég á Grænuborg, ef ég mann rétt. Þar er mitt, á ég bara eina minningu frá öllum tímanum sem ég var þar og þá var að ég lá á bakinu og sá að bæði sólin og tunglið voru bæði á himninum í einu og þetta fannst mér alveg rosalega merkilegt sko. Og svo var ég þarna hjá dagmömmu, væntanlega áður fyrir barnaheimilið. Mér er sagt senast að ég hafi verið að hætta á bleiu og alltaf þegar ég pissaði buxna þá var ég lokaðurinn í skáp. Þangað til alltaf móður mín komast að ég var lokaðurinn í skáp, svona gerði hann alltaf allt vitlaust og konan var svipt leifinu og allt það sko. Þegar ég var 7 ára þá flyttum við á Skagaströnd. Þá hafði pappi fengið þar vélstjórapláss á Örvari sem þá var fyrsta frystiskipi í flotanum og það starf alveg gulls ígildi þannig að það var eitt annað í boði heldur en að flytja norður á Skagaströnd. Og þar byrja ég í skóla. Og ég kem þar inn eftir að krakkarnir voru búin að vera sko að gera svona tilraunastarf sem með eitthvað sem heit núllti bekkur. Og ég komst aldrei inn í bekkjarheildina. Ég átti enga ættingi hana og ég var alltaf utanakomandi. Ég átti bara einn vin, hafa feiti strákurinn í bekknum og ég var eini vinur hans. Og öll mín skólatíð einkennist af nokkrum þáttum, annars vegar góðum einkunum, að því að ég vildi sýna sem fáutum sem voru með mér í bekk það að ég væri klárar en þeir. Svo stöðum barsmíðum og slagsmálum, bæði í og utan skóla. Ég var voðalega þrjóskur sko. Ég neitaði að gefast upp þó að vera alltaf verið að berja mig. Barsmíðunum eru alltaf bara verri og verri og verri. Það var núna samt að breyta svolítið form eftir því sem ég leið á. Því sem ég leið á skólaferilinu sko. Þegar maður komin kannski upp í tíðindabekkin þá var þetta meira svona andlegt og félagslegt heldur en endur að líkanlegt sko. Sem ég varst eiginlega verra sko, ég get alveg tekið barsmíðum sko, það ekkert málið. Það einelti náði ákveðin hámarki þegar ég var 13 ára. Þá komu tveir strákar sem var með mér í bekk, bönguðu upp á heima með mér og sagði hei Halli, viltu koma út að leika? Og ég bara, veist, ég bý með þremur upprópunarmerkum. Nú var eitthvað að breyta sko.
En þetta endaði með því að við vorum í yfirgefnu fjárhúsi fyrir utan bæinn, kannski svona kortis göngu fyrir utan bæinn. Og þarna, þar endaði ég bundin höndum og fótum, stillt upp á kassa með snör hálsinn. Og þar stóð ég og hugsaði um lífið og tilverun í 2-3 tíma. Og ég hafði mestar áhyggjur því ég myndi sofna og ég myndi sofna þá myndi ég hengjast. Og ég sá ég gamla mann labba framhjá, sem var einhverju kvöldgöngu. Ég tókst að vekja athygli hans og hann kom og losaði mig og svo fór ég heim og ég ræddi þetta aldrei við neitt. Og eftir það þá fannst mér alltaf einhver að bjóða mér svona einhverja sáttahönd eða vinahönd þá alltaf treysti ég þeim ekki. Bara gekk að því vísu að það væri einhver bragð í uppsiglingu, sko. Þannig að segja, þá var maður bara komin í það, maður var farin að sjá fyrir sér að farin að íhuga sjálfsmorð. En mér fannst það svo eigingjarn valkostur að það væri bara engu lagi líkt, sko. Það er raun og verið hefur aldrei verið, jafnilega ekki mínum seinni vengjum, aldrei verið raunhæfur möguleiki að gera eitthvað svoleiðis. Mér finnst það bara vera svo eigingjarn. Já, varandi uppeldi, þá fekk ég nú mjög, sem segja mjög gott uppeldi, það var mjög frjálslegt. Og þarna, ég fekk að leika mér og gera svona allt múlíkt og ég kemur heim í drullum fötum og svona, þá var það ekkert allt vitlaust, sko. En hvað var það þetta einelti, þá ræddi þetta aldrei við nokkuð skapaðan kjaft fyrir bara ég var byrjaði minni endurvinnu á sjálfum mér núna, síðan bara síðkastið. Ég held að þau hafa alveg vitað að mér leiði ekkert alltaf vel, en ég held að hafa ekkert vitað, sko, hversu umfangsmikið þetta var, sko. Ég veit til dæmis að þau hafði vitað af þessum með, þegar ég var skilin eftir með snörunum hálsinn, það hafði fríkað út, sko. En ég fannst þetta alltaf vera bara mitt mál og hélt þessu frá þeim, sko. Auðvitað var þetta ekki bara eintóm skelfing á Skagaströnd, ég átti alveg mínar góðu stundur hérna líka og kannski sérstaklega sumrin þegar ég fór til afam Reyðarfjörð og eða afam í sveitinni á Gamb. Það var náttúrulega var alltaf mikil gleði, sko. Námsárangur minn í semst barna og grunnskóla var mjög góður, sko. Ég þarna byrjaði oftast á því að lesa bara skólabækurnar. Ég byrjun bara leiði fekkar í hendurnar, sko. Þá las ég þar allar og las það síðan bara aftur í próf. Þetta var annað sem ég hélt áfram upp í framhaldsskóla líka. Bara byrja önnin á því að kynna mér allt námsefnið. Og eins og samræðu prófin, ég er að fá, sko, ég held að það hafa verið meðaltalið 9. 8,5 eða 9 sem ég á mig meðaltalið út úr samræðu prófinu, sko. Ég er náttúrulega ákveð að fara í menntaskóla þar sem að var enginn frá Skagaströnd. Og fannst það bara fínt, sko. Gaggert fór í skóla á Akranesinni til að vera ekki með fólki frá Skagaströnd í skóla, sko. Þannig fengi ég svona byrjun, nýja byrjun. Og er þar í 2 annir. Og síðan ákveð ég fer þannig eina önn á Sauðárkrók, sem ég bjóði mig á systur föður mér. Svo fer ég sem skiptir einmi til Ástralíu. Það var fyrst mér fjölskyldur sem var svona ramkaþólsk. Það var allt vitlaust þegar ég mætti, sko, búin að vera hjá mér í 2 mánuði. Og þarna mætti ég, sko, 7. skiptið of seint í kvöldmatinn. Það var allt brjálað að senda mig heim, sko. En þá hafði ég helgin áður, hafði ég gist hjá annarri fjölskyldu sem var með annar skiptinema. Og þau sögðu bara, þetta er náttúrulega algjört rugl og við tökum bara hann líka. Vorum með 2 skiptinema, það voru 85 börn sjálf fyrir, sko. Náttúrulega ekki herbyggi fyrir mig í húsinu, þannig ég var í svona kofaskriflu út í garði. Að fínt á svona perutré fyrir ofan hurðin hjá mér, fengið sér perur og drasl þegar maður vaknaði á mótana. Og þar voru öll mögulegu og ómögulegu kvikindi skriðandum, sko, í til dæmis einu lofthorninu hjá mér, það var sko kónguló, hún er svona stór, hún bjóð þar bara í horninu. Og það bannaði að hrófla við henni, hún var með stóran vef, því að hún borðaði allar flugurnar og drasli sem að myndi annars vera að plaga mann, sko. En þarna úti prófa ég cannabis, eða sem gras, líklega svona 4 sinnum.
eitthvað svo leist, það var ekki meira það. Já, þegar ég kem heim frá Ástralíu, þá hafði ég náttúrulega hlotið rosalega mikið frelsi og ég dembd mér bara út í félagslífið. Útvarpið, vídeoklúbin, ræðuliðið, skrifa í skólablaðið, taka þátt í alls konar uppákomum, verið með alls konar fíflagang. Og það svona vatt upp á sig, mér fannst ég bara vera orðin frjáls. Ég framhald að því þá lendi ég svona misjöfnum félagskap sko utan sem sagt vinahópsins ég var með á kroknum. Þeir voru bara venjulegir strákar, bara kósér sko, þeir drugla á þeim, þannig. Og eftir það, ég lendi svona slæmi félagskap í smástund, skapa mér tengsl, veit hver ekki nálgast hlutina, hvort sem eru reyndar aðlega í Reykjavík en ekki á Sauðárkróki. En tímum sem ég var þar var ég samt mjög sko lítið í neyslu sem slíkri sko. En ég, þannig frestun áráttan sem kemur upp manni og þetta kannski, eins og segir, hluti af mínu ferli, er það að ég skildi eftir einn áfanga. Ég skildi eftir síðasta starffræðafanga. Þannig ég útskrifaðist ekki faktískt sko á þeim tíma. Af því að ég vissi það að ég myndi klára stúdentinn þá þó að fóröldur mín sig að pressa á mig, þeir eru svona almenn pressa í kringum að fara í háskóla þá. Og ég var ekkit endilega til í það. Ég fer inn í bæinn og er að vinna alls konar vinnur. Eða leiðu ég að koma inn í bæinn, þá var ég komin í sko Danneslo Cannabis. Ég er sem sagt byrjaði að selja mig fljótlega eftir ég kom í bæinn líka. Eða selja og ekki selja, ég skaffaði fólki sem ég þekkti fíknefni. Ég var ekkert út á götunni með einhvern poka að húka einhverja skólakrakka sko. Og það gekk upp og ofan, náttúrulega þegar fyrir neyslu sjálfur, þá er ekkert sniðugt að vera selja það, maður gengur á eigin forða og svoleiðis eins og segja don't get high on your own supply, en ég gerði það. Og svo er ég komin henni í sambúð með stúlku sem vendur aðeins yngri ég. Og sko stemmir á að ósi, sko. Ég er náttúrulega búinn að vera í þessum farvegi lengi, farin að verða svona smá saman skrýtnar og skrýtnari. Það var alltaf lagið, það var alltaf skrýtnir í kringum mig, þannig ég tók ekki eftir. En síðan sko, lendur þetta á einhverju svona háskabraut og það er semst og ég er raunir svona vakna við bara, þú veist, kærastan farin, skulda peninga, er bara mjög tjónaður sjálfur, bara hálfgert flak bara, sem maður segir. Þá lendi ég því í vinnu að það lendi óhæf í vinnu og fæ áverka á baki og það hamlaði mér ansi lengi. Þannig að ég er ennþá með verk í bakinn og að minnskosti einu svona tvisvar á dag í einhver tíma. Og þá er ég sem settur á svona morfínskilt lyf sem heitir Nóblíkan og ég átti að geta einhverja fjórar á dag. Síðan segi ég bara við lækninu minni að hann verði bara hægt að gefa mér þessi lyf, skilur ég, þó ég er að borða eftir ráðlegu formið, þá væri ég bara kafdópar allan daginn sem ég varst óþægilegt, við veit ekki alveg af hverju fannst það óþægilegt, ég nú gert mikið til að ná í það ástandinn. Annað var þetta orðið bara þannig að það var á hverju degi, þetta var bara orðið óþægilegt. Og hann sem sagt segir bara, nú, það er ekki nógu gott. Og svo bara klifti hann á lyfið minni, sko. Og ég náttúrulega lendi í massífum frákvörfum og það er raun og verið þessu punktur sem ég held að ég hef misst sko virkilega stjórn á neyslunni. Það var upp úr þessu, ég fór að sko reykja mikið á hverjum degi. Maður er ekkert að fá sér í eitt skalla þegar maður komið vinnu, maður var að fara komið vinnu og reykja hálft gramm og þannig maður kannski að reykja 2 gramm á dag eða eitthvað. Og annað bara svona eftir behag, eða var eitthvað annað dóp, þá kannski ég kefti minni það eða einhver var að segja hei, ég var að fá þessar eittöflur hérna eða ég var að fá þetta amfetamín hérna eða kókaín eða hvað sem er að hluta rasli. Það var bara, jú, ég án einu smá penningin að kaupa þetta bara. Átt mikið af sveppum og eitthvað svona drasli, svona áskinnarnar dóti. Og
Ég veit ekki neðan þetta í dag hvernig það virka, sko. Þegar ég, hvort ég finn enginn og reyna að lagfara þau með neyslu eða hvort að ég fer í neyslu sem eldur enginn. Og ég raun og veru veit ekkit hvort kom undan þar hænan eða ekki þeir, en niðurstað var svo sama. Og þetta sem segir, þetta lendir allt þetta í einni klessu og... Sko, þegar ég hætti eil í minni neyslu, þá flúði ég bara beint út að sjó. Og þar var ég þarna einhverja 2-3 mánuði, bara tók hver túr sem ég bauðist og var eiginlega eingöngu út að sjó í 2-3 mánuði. Og það var allt í lagi, sko. Ætla bara fá við kallar, svona, samskiptin komast í fast mót eftir smá tíma og það var ekkert mál, sko. Og síðan kem ég í land og ég prófa að fara í vinnu sem ég tapaði bara eftir 3 daga því ég svaf alltaf yfir mig. Og það var rosalega ólíkt mér, ég var alltaf tekið vinna mína mjög alvarlega, þannig að ákveðin hotstend alltaf þó ég væri neyslu, vinna sína vinnu, borga sína skatta og svoleiðis. En ég var búin að vera í geðrós ástandi, þá kannski veist, meir og minna þótt mér takist að fela það á sjónum, sko. Þá byrjar fólk í kringum mig að skynja betur og betur að það er eitthvað ekki alveg eins og á að vera hjá mér, sko. Þá var ég búin að vera alveg í, sko, svo mikill vanlíðan, ég vissum að fólk sem var kilometri burtu myndi skilja það, sko. Ég var alveg bara, vanlíðan var sko þvílík og maður lá kannski bara í rúminu og það var svona raddirnir voru að byrja að koma á þessum tíma og maður var hræddur um að heyra, maður var hræddur að heyra raddirnir, maður var samfærum það að þetta væri maðurinn næsta herbyggjum eitthvað búktal eða eitthvað. En þarna, sem alltaf vissi ég, jafnvel þá, það vissi ég að það var ekki raunverulegt, en þá var þetta samt það sterkt að ég gat ekkert gert í þessu nema að halda kjafti og reyna að halda lámars sönsum, sko, sem það var alveg, sko, hægara sagt en gert, sko, að þetta gekk yfir á miklum krafti, sko. Mér finnst alltaf eins og ég var í einhverju svona há orku ástandi eins og væri bara þvílíkt mikil orka einhvern veginn að fara í gegnum mig. Ég var á stundum alveg bara víbrandi, sko. Gerið ráð fyrir ég hafi talað við sjálfa mig og dauða hluti og sem maður sterkast eftir að ég fekk á svona ekki sem sagt kvíðakost heldur óttakost. Það sem var bara alveg dauður hættu við allt og allt í kringu svo að heyrðist minnsta hljóð í húsum þá hrökk maður við og einhver á speglusjónunum fannst mér eins og væri svona glóandi hnöttur inn í heilanum á mig sem ég gat treyft til með hugarorkunni, svona punktur einhver svona í heilanum sem ég gat treyft til með hugarorkunni og þarna og það að vera eldamann og alls konar svona hlutir og kemur strákur sem ég var að leiða með, hann var orðin bara hálf hræddu við mig, sko. Og hann og einn annar, þeir voru búnir að hittast og plana, sko, að þeir ætlaðu að fara heim til foreldra mína og leggja máli bara fyrir þau og fá ætlaðu að fara með mjög deild. Og ef þau myndu ekki gera það, ætlaðu þeir að gera það. Lema að móður mín er best náttúrulega, eins og segir, pabbi var búin að koma þarna að vekja mann á morgnana. Hann rendi við á leiðinni vinnuna og reyndi að vekja mann á morgnana og gerði sér alveg grein fyrir því ég var ekki gangalega heilt til skóa, sko. Þannig að þau eru 4 tímum undan vinnu mínum með planið, sko, með að koma mér á deild, sko. Og þegar þau koma hana, já, móður mín miskasti, manni hvort faðmið og viðstæður, segir bara, þú stalkið mér, þú veist, alveg út að túni hérna, þú veist, skýtaðu mig allt. Viltu ekki bara leggist nú deild, geða deild. Og ég bara, frábær hugmynd, þú veist, ég veikur núna í geðunni, ég finn það svona eitthvað. Auðvitað fer ég þannig að geða deild og læt lækna mig. Ferli reyndist ekki vera alveg svona einfalt, en í grunninn er þetta samt það sem gerðist. Og ég sem slaði fyrst inn á geðdeildina á Borgarspítalanum sem þá var. Sko, ég er náttúrulega búin að skoða eina grein sem ég fann eftir um daginn sem fjallar það sem er kallað Extreme Drug Withdrawal Psychosis. Það er að segja öfgakennd brjálsemis ástand sem að kemur í kjölfæri þessi hætti neyslu. Og það getur vel verið að það sé yttið, sko. Það sé það sem að hafa verið að gera, sko.
En ástand MS komst ennþá viðvarandi, sko. Ef ég teki lyfið mér, þá finn ég strax að hlutin ekki að ganga á réttan veg. Fyrsta skipt sem ég laður inn, þá var bara síminn tekin upp heima. Mammi síman, og bara ding-ding, hringdi bara í alla ættingjana. Hringdi einhverja gamlar vinkonur frá Skagaströnd og hringdi bara í alls konar fólk. Og léti bara vita að ég væri nú deild með þarna og grindu með þá bipolar, setna með paranoid skizofreníu. Og þetta eyðilaði náttúrulega alveg fyrir öllum kjaftasögurna, skilur það. Það vissi þetta allir, en það var ekki takt að vera með einhverja kjaftasögur. Og fyrstu vikurnar fóru bara í einhverja ránkumynda súpu, sko? Það voru sko ránkumyndir sem voru svo viðamiklar að mér fannst það alveg sko fyll á mér höfuði. Alveg bara Og þetta voru svona kenningar allt, sko. Allt frá minnstu atóm upp í stærstu stjörnur, allt stjórnast þetta í einhverjum himneskum dansi sem eru óútskýranlegur og eitthvað svona. En ég náttúrulega sko þagði bara mínar ránkumyndir alveg í hálft ár, sko. Ég fekk mikið að lyfjum, ég var mjög sinnuleg sjálfur. Það ég svaraði ekki þegar á mig var yrt. Ég þorði ekki að tala. Þessi ef ég myndi tala, að þá myndi heimurinn bara springa, sko. Ég var komið heimsmyndina alla henni í höfuðu, vissi nákvæmlega hvað myndi gerast og áður en hann gerðist, sem náttúrulega, gerði ekki. Það ég held að sko, Guð skapaði heiminn með einu orði, og hann var allur heimurinn til og alheimurinn. Mér fannst eins og ég myndi tala, þau verið svona andorð, og allur heimurinn myndi bara eyðileggjast út af mér. Og ég gerði mig ekki grein fyrir því að þetta væri eitthvað rugl fyrir en ég vaknaði við hrotanir í mér einu nóttina og fatt að ég gat alveg gefa fram að hljóða á hans allmyndu hrynja og byrja að tala hægt og hægt eftir það. Og það ekki fyrir að tjá mig sem að greiningunum breytt úr bipolar yfir í skizofreníu, sko. Paranoid skizofreníu, sjálfsögðu. Það besta tegundin. Mér skilst það sko, þegar kanandi greini svona geglo, það eru með 20 atriði. Hvað þú ert með þrjú af þeim, plús það að heyra raddir, þá ertu í geglo. Þannig að þú getur verið með sko fimm eða meiri geðklofa sem eru allir mismöndi einkenni nema þeir heyri raddir og þeir myndu allir flokkast þá samt sem geðklofa. Þið hafið eflaust ákveðnar hugmyndir um geðsjúklinga. Sérstaklega þá það sem er með skizofreníu geðklofa sem er eitt vinsælisti geðsjúkdómurinn í bíómyndum. Og geðklofa því er ekki það að ég gangi götu bæjarins í kjóla mömmu með hugsla stóra hníf að leita einhvern til að stinga. Það virkar ekki svoleiðis. Og ég er heldur ekki með tvo eða fleiri persónuleika sem er að rífast við hvern annan og vilja skiptast á að stjórna mínu lífi. Ég er ekki með svoleiðis. Það er líka, er svo sjaldgæft að það er einn af hverjum biljón. Það er þá kannski 8 manns í heiminum sem er með þann sjúkdóm þó eins og mjög vinsælt í bíómyndunum. Enda náttúrulega er þetta alveg mein fyndið. En svona versti punkturinn á öllu ferlinu var því ég lá upp í rúmi, ég lá með opin augun, ég var klárlega vakandi. Lá upp í rúmi og var að góna út í loftið. Komu tveir læknar labbandi inn. Þeir stoppaði rúmi mitt og líta svona á mig, svo lítur annar og svona af mér yfir hinn læknar og segir þessum á aldrei eftir að batna. Og það var eiginlega ekki gleðið, það var ekki vanlíðan. Það var allt svona eitt stórt ekkert. Mér leið bara ekki neitt, ég var bara með þessi enginni, hefur alltaf í gangi og mér leið hvorki vel nýtla. Já, eftir að hafa leiðin á borgarspítalanum og verið í alls konar þjónustu og prógram og svona, þá endaði með því að ég sem þetta er laðurinn á klær. Og sem dæmi það hversu sko flatur maður verður var það að ég sko hækkaði gegnum róminn allan tíma sem var á kleppi. Fyrir utan einu sinni, þá stóð ég einnir á neðri hæðinni. Ég var að tala við félagsráðgjafinn og hafa klúðrað sinnast greiðslunum frá Tryggingastofnun þriðja mánuðinn röð og ég var kominn í vafasum mál fjárhagslega og vildi bara fá þessa peninga sem ég átti hennar og svo geti bara gengið frá þessu. Sem er stefna sem ég búin að fylgja síðan var lagður inn. Ég er þarna skuldlaust maður í dag og það er bara fyrir sem maður læra að nota lítið. Og ég segi, bara klára tala við símann, legg símann á og segi sem bara fuck, svona stundar hátt. Og þá allt í henni byrtuðust bara þrýr yfirþjálfarar bara, er ekki alltaf lagi, akkur ertu að æsa þig, ertu reiður? Og ég bara, nei, ég bara hann það, ein sekúnda sem ég sagði fuck, ég haldi byrjað þar. Jaha, nei, já. Síðan bara, næst eru rapport á, ég kallaði til og spurði hvort það sé einhver sem ég geti gert, hvort það sé einhver sveiflur eða eitthvað og ég bara
Það var ein sekúnda sem ég sleppti mér og sagði fokk. Þú veist, ég gerði ekkert af mér, ég braut ekkert, ég gerði ekkert, ég sagði bara stundarhátt, fokk. Og þetta var bara í rapportinu í langa tíma, sko. Og veist, einn daginn var ég að vera vekið með tvær yfirþjálun, ég bara eitthvað, ég nenni ekki fram úr, mér langar ekki yfirþjálun í dag. Og fekk að sofa áfram. Daginn eftir, þá bara, já, heyrðu, þú varst svolítið þungur fram úr í gær. Ég bara, já, mér nenni ekki yfirþjálun. Já, heldur sér ekki þunglindur. Ég bara, nei, ég ger mér alveg ljós fyrir stöðu mín í dag, ég ger mér grein fyrir því hvað í gangi, en ég ekkert endilega þunglindur yfir því. Ég ekkert að velta allt mikið fyrir mig, ég bara, þetta bara verkefni. Ég bara, nei, við erum samt setið á þunglindislíf svona til öryggis. Þá var ég komin að þunglindislíf, sko, sem var bara bættust óná. Og það var oft svona, fannst það vera einhver hendistefna og kannski einhver atvik sem gerðist einu sinni að tvisa sem að gera það verkum að hafa tekin svona lyfjavætni stefna, sko, eins og væri þetta fást við allt sem kemur upp með viðeigandi lífi. Já, flestir eru svona heila sem virkar þannig að þú fær áreiti, þannig að tala við þig að einhverja veifa þeir eða gera eitthvað svona áreiti og það fer inn í heilan og hann segir, já, þetta er þetta áreiti, svaraði svona. Og þetta hefur bara verið svolítið issue hjá mér, sko. Ég líður eins og gamla dag, þá kannstu tekið upp símann, sett bara skiptiborð, ég ætla að verðum hérna grund, ég ætla að fá samband við kamp. Og þá var tekin snúra og plugga hérna áreiti, innkomingssýntal og áreiti hérna og þá fara þennan stað. Og þá gekk samtalið bara eðlilega og ekkert mál. Ég virðist vera með einhvern brjálaðan sadista sem situr hérna. Og hann bara, já, þetta er þetta áreiti. Einhver að tala eitthvað sorglegt, best að tengja það við eitthvað ógeðslega fyndið. Og plugga því síðan saman og ég kannski er að hlusta að segja einhver sorglega sögu og inn í mér verður alltaf bara fyndnar og fyndnar. Þegar það er raun að verða hræðilegar og hræðilegar. Og þetta hérna, það pyrrir mér svolítið líka, sérstaklega það virðist vera kannski menn finna einhverja ylfaslykt og tengja það við, þú veist, hverja manneski sem eru í lífið þeirra, eða blómalykt. Og það tengist þá bara við eitthvað, þú veist, flóri eða eitthvað hefur mér, sko. Bara eitthvað, hvað er þetta? En það sem hefur hjálpað mér mest, það er það að ég var ræslega búið með fjölbraut. Ég var ágætlega lesin og ég hafði orðaforða til að útskýra hvernig mér leið. Hvort sem það var út á sálfræðilegum grundvelli eða heimspekilegum eða bara lýsa mínum einkennum. Ég hafði ákveðið kerfi til að taka þetta sko hérna og koma þessu frá mér. Ég sagði aldrei neitt, ég er Jesú. Ég vissi alveg, ég var ekki Jesú, ég er svo lengur dáinn. Leið samt, ég sagt, sko, ég sagði þess þarna stundum vera í snertingu eitthvað sem ég kallaði kristsvitund. Þetta kom alveg, læknir þessu ekkert hvað það að gera þegar fengur þetta orð, sko, kristsvitund, ég hef ekki hugmynd, hvað er það að tala? Og síðan lýsti ég þig og þá sögðu þeir, já, þú ert með svona Jesú komplex. Ég bara, nein, ég held að mér líði eins og Jesú leið þegar að hann var til. Ekki það ég sé hann eða hafa einhverja sérstaka krafta. Heldur bara ég hef svona samúð með fólkinni í heiminum og vill svona gera gott í kringum mig. Það er ekkert slæmt að hafa samúð með heiminum og gera gott í kringum sig. En þú segir, ég er Jesú, þá náttúrulega, og það er kannski tala saman hluti, þá náttúrulega bara lifja skamturinn upp að þér og þú settur nú órlögu deildið eitthvað. Síðan í framhaldi því þá fer ég síðanast af klepp niður á starfsemi sem heitir Laugarás, sem er svona opin geðdeild þannig upp í Laugarásnum. Og þar var ég örugglega í ár. Þannig heldina voru þetta kannski einhver svona eitt ár og átta mánuðir af samfelldri innlögn og þar leiðandi líka samfelldri vinnu fyrir mig. Ég náttúrulega tók þann pól í hæðina að mín nú væri bara, it's a dirty job but someone's got to do it, sko. Nú væri ég bara að vinna í mér og það væri bara mín vinna næstu vikunar eða mánuð og ég hélt alltaf, sko, ef mér tækst að halda mig edru á fíknefnum í jafnlanga tíma og ég var á fíknefnum þá myndi það að cancela sig út, nulla sig út, sko. Það reyndist ekki vera hannig, nú erum við edru á fíknefnum í mörg ár og þarna og enginn er að það til staðar, svona upp á ákveðnu marki. Kannski mín erfiðust tíma náttúrulega eru kannski þannig að þeir eru einhver 12, 13, 14 ára eða eitthvað. Það var mjög erfið tímar. En sko mín erfiðustu og veikustu tímar þegar ég var einmitt sko það sem ég fannst sko verst sko var það að ég upplýði það að ég væri svo mikil byrði.
af fjölskyldinni sem ég náttúrulega var ekki í rauninni. Það margt búið að segja mér það. Ég var með stanslausar ranghugmyndir fjölskyldinni, allt sem misfórst í fjölskyldinni, alveg sama hvað það var, hvort einhver, þú veist, klesti bíl eða einhver gamalmenni dó eða einhver, það var allt mér að kenna. Og þegar þetta kemur svona að manns næstu, þá náttúrulega líður manni mjög illa að við vera að hugsa einhver svona fárunlega hluti sem standa manni næst. Síðan fer ég á hvítabandið sem þá var upp á Skólavörðustíg. Og þar allir átti ég að fara í áframhaldandi iðju eða iðjuþjálfun. Og þar kynnist ég Auði Axelsdóttur, iðjuþjálfa. Og hún einhvern veginn tæklaði málin allt örvísi heldur hann hafði gert í framhaldinu. Í staðan fyrir að vera að hjálpa mér að hlúa að mínu veikarhliðum, þá hafði verið að hlúa að mínu sterkarhliðum. Og náttúrulega veikarhliðunum í leiðinu en þessi sem sýna það að manneskjan væri samansafna af eiginleikum en ekki einkennum. Og það gerði rosalega mikið fyrir mig og þá komið fram við mann alveg eins og maður væri algjörlega heilvita og manni kennt að sjálfsefling að maður væri ekkit endilega úr leik þó maður hefði fengið rauðarspjald og verið vísað út af þá væri maður ekkit keppnist tímabili ekkit búið sko. Það var ég náttúrulega ennþá mjög veikur og í tómu rugli svona andlega og einn daginn þá spyrum hvort við líka gera lista og bara svona lista yfir þá hluti sem ég vilji áorka, hluti sem ég vil ná að gera, hluti sem ég langa til, hluti sem ég dreymir og ég fer heim, sest niður og ebb bara í einhverjum heilabrotum alveg í marga klukkutíma, skrifa niður að því að ég hafði enga drauma eða þrár, ég var bara út á túnlegu með einhverja flatnesku sko og fór hann að komast að því hvað það væri sem ég actually vildi. Og komst að því að það var mjög djúft á því að ég hefði einhvern svona sem hann getur kallað sjálfstæðan vilja. En ég sest þannig niður og ég skrifa A4 blað alveg bara slétt útfyllt öðrum einn. En ég held að núna að ég sé búið með sko eitthvað 75% eða ekki meira af því sem var á þessu blaði. Það er komið í, það er orðið raunverulegt. Síðan fekk Auður stöðu niður í geðhjálp og ég elti hana þangað og ég var ekki einn það. Og við stofnum þarna svona notendahóp innan geðhjálpar. Það sem er svo í hennar starfi eiginlega öllu, þá kemur við fram við fólk eins og jafningja og við komum fram við hvernig annars jafningja og við komum fram við hann eins og jafningja og allir sem voru þessum fundum voru bara jafnir. Og við vorum ekkert lengi með hennan hóp í gangi niður í geðhjálpaðurinn að við yfirðum einhverja fjaðrir þarna og hljóp svona snuðra á þráðin held ég samskiptum hann innan hús því að við erum síðan eiginlega ég fekk alltaf á tilfringin okkur höfður bólað út og það er náttúrulega til milljón mismunandi skoðanir á því. En þá byrjum við hittast bara, ég man ekki hvort það var aðra hvar viku eða hverja viku bara niður í grasagarðinum, bara settum þar pingum kaffi og spjöllum saman einmitt svona á jafningagrundvelli og reyndum að hjálpa hvort öðru með þau mál sem vorum að klífa við. Og svo fær Auður aðra stöðu hjá heilsugæslu stöðinni og við flytjum þá hópinn sem er þá skýriður hugarafl, flytjum hann upp í Drápahlíð. Við vorum það með aðstöðu nokkuð lengi og byrjum að vinna það verkefni sem hafa svona einkennt starfsemi hugarafls. Og við vorum með háleitt markmið. Við vildum breyta ímynd geðsjúkra í samfélaginu. Við vildum losa um upplýsingaflæði milli lækna og sjúklinga og ættingja og annars slíkt. Þannig að vera svona frjálst upplýsingaflæði þannig að fólk getur tekið meðvitaðar ákvarðanir. Var ekki bara sent á milli að því að stundum við reist að vera halda á skemmt án viðvörunar milli deilda eða og svona hluti. Okkur fannst brotið á réttindi sjúklinga á
nokkra mismunandi vegu. Hugarafli er að fleyti mér yfir það að vera staddur í betra ástandi heldur en bara lámasjafnvægi. Að það eru alltaf fólk til að spjalla við og það eru haldnir hérna reglulegi fundir og það hefur gefið mér ákveðin bata og ákveðin félagslegan endurheimta ákveðin félagslega færni sem ég er opnað að tapa. En mér býðst þarna að fara í viðtal í Ísland í dag og með þá gaggiru stefnu að ráðast gegn fordómum sem að var og er eitt aðal hlutverk hugarafls. Og ég fer hérna og tjá mig eitthvað og menn alveg mjög ánægði með það sem ég var að tjá mig þar. Ég dæmi ekkert það sjálfur. En ég fer samt að fá þess að fólk að hringi mig þar að fólk er að sína hugarafli áhuga. Það byrjar að koma inn hann að bæði aðstandur og eins aðri sem voru veikir sem vildu reyna fyrir sér. Að gera eitthvað annað heldur en að hanga heima og drekka kaffi og reykja síkó. Svona standard atvinnupakkinn fyrir geðsjúka. Og mér, ég tókst víst það vel til að lýsa mínum heimi og mínum einkennum þannig að fólk hugsa með sér bara já, þetta er það sem hann Svenni minn er að ganga í gegnum. Þetta er ástæðan að hann talar ekki. Hann hrættur að meiða mig og hann talar eða svoleiði sko og kannski sjá það að í mörgum tilfellum ég erum að glíma við margvíslegan en samt órökran ótta. Og þetta bara byrjaði að vinda upp á sig og það er bara yndislegt að sjá að þetta starf sem við byrjum á hefur klárlega haft áhrif út í samfélagið og ég tel að það sé að stóðan hluta út af bæði félagsskapnum og rekstraforminu á hugarafli að það er að virka, það er eitthvað það sem er að virka og ég get ekki endilega sett puttan á einhvern eitt stað og maður horfir upp á fólk koma þarna inn og blómstra. Það sem er fólksins tækifæri til að nýta sér sína styrkleika og staðan fyrir sér alltaf að vera að hamra á því að bæta upp einhverja veikleika. Það hefur dregnir fram styrkleikarnir og fólk aðstöðu að nýta þá. Svo er líka hugarafleins í dag er orðið það er svo heildræn þjónusta. Yfirþjálfarnir og sálfræðingurinn sem minna hana, þau eru ekkit endilega fastir í einhverju einu ákveðni yfirþjálfarverkefni eða sálfræðingsviðtölum. Heldur hjálpaði fólki við að taka sínum málum heildrænt. Hvort sem það þarf að kíkja kannski betur, það kannski kíkja á fjármálin eða fara í meðferð eða einhver svona hluti sem að fólk þarf að ganga í. Og hefur kannski ekki kraft til að gera það sjálft. Það er orðið vonlaust og sér enga lausn á þessu. Þá er gott að finna eitthvað sem er jákvæður og getur farið með manni bara skref fyrir skref í gegnum þetta. Ég veit ekki til þess að þjónusta sé veitnist þar annars þar á þennan hátt. Og svo er þetta náttúrulega staður þar sem að notendur eða fólk sem hefur nýtt sér þjónustuna, geðheilbrigðisþjónustuna, einn eða annan hátt, kemur saman og tala saman. Deilir sínum ráðum og bjargráðum hvað hefur virkað fyrir það og hvað hefur ekki virkið fyrir það og svona þar fer fram mikið óformlegt starf bara í þessu spjalli því að í þessu spjalli liggur oft lykillinn að manns ástandi þennan hann tíman einhver segir, ég hef gengið gegnum þetta ég tæklaði það svona og þá hugsa maður þessi, já, ég get reynt þetta kannski virkar þetta fyrir mig. Og í dag, við erum alltaf búin að vera með alls konar fræðslu út allt og við erum að vera með fyrirlestra og búin að tala við læknanema og hjúkrunanema og alls konar fólk sem á kannski seinna eftir að ráða hvernig sem hlutur eru framkvæmdir. Það er náttúrulega skipt mig rosalega miklu máli að fá launað vinnu, bæði við gæðúttektir NSN, notandi spyr notanda og eins við gæðfræðsluverkefni hugarafls. Og ég náttúrulega er einn af stofnmeðlimunum og þetta er náttúrulega löngu bara að vaxa mér yfir höfu, þegar ég var hérna fyrst, þá voru við 5, nú eru örgulega 40-50 mann sem mæta hérna nokkuð reglulega og ég komið frá því að þekki alla yfir ég að þekki svona helmingin. En það er náttúrulega bara að gleða að þetta skulle vera vaxið, þetta er mjög þarft og gott úrræði sem að hann hefur gert mjög mikið fyrir mig.
Þeir læknisfræðilega barnamódel geta alveg, sko, það virkaði alveg fyrir mig. Það virkaði bara svo pingu lítið og það tók svo allt svo djöfell langan tíma. Meðan að barnamódeli sem er í tengslu við hugarafl er allt örvísið, sko. Og það hefur skilað mér, sko, meiri og svona per, svona við tek svona árið fyrir sig, sko. Það er þetta skilað mér lengur leið per ár heldur en aðrir læknisfræðilega hlutir eins og við að tala um endur nýju lífjagjöf og slíkt, sko. Já, nú er ég að byrja í háskólanum. Þetta er 10 ára hlé og af þessum 10 árum var ég alveg 4 ár í harri neyslu og ég hélt að ég væri bara búin að steikja mig alveg bara forever, sko. Ég væri bara búin að taka heilan og divanum í svona einhvað, dót og djúpsteikjan bara eins og McDonalds og heilanum væri bara ónýtur í framhaldi af því. Það er ekkert svo rosalangt, það er ekki nema kannski 6 ár síðan ég var bara satt bara út í hotni og slefaði bæði af völdum sjúkdómsins og síðan alltaf lyfja sem hafa alltaf áhrif á þetta líka. Og vonin var ekki mikil þá um að geta gert nokkurt skapan hlut að viti það sem eftir verið ævinar. En það er bara að koma í ljós að það bara er ekki svoleiðis. Þetta er hægt, það er alltaf von saman koma til við stöðan að vera glata. Þá er þetta hægt, sko. Og málið er það að ég tók 6.5 ár í ferlið sem að lýsa sér svona. Ég byrja á lyfi. Tekur 6 til 8 vikur að koma því í fulla virkni. Svo prófa maður í svona 2 vikur, 3 vikur, hvort það sé að virka. Ef það er ekki að virka, þá er að taka aðra 6 til 8 vikur við með því ég er að hætta því lifi. Svo 6 til 8 vikur við að byrja næsta lifi. Og svona gekk þetta bara í 6.5 ár. Ég var alltaf annarkvort að byrja á einhverju lifi eða hætta á einhverju lifi. Þá gat ég endað einhverju lifi sem ég sko held að vera fundið upp á 16. öld eða eitthvað. Það er alveg forneskju lifi sem heitir Lepanex. Mjög algengt að sé notaði mitt við geðklofa. Engar síður þá er það þannig að þetta líf náttúrulega er alveg stór hættulegt, sko. Ég má, það verður að haldast alltaf jafnt í blóðinu, þannig ég get ekki farið til þess í sánu eða eitthvað sem að hreinsa, svona hreinsandi sem að svitna rosalega mikið. Þá get ég bara tapað jafnvæginn á lífinu líkamanum og lempa annað hvort því bráða síkósu eða neikvæðum einkennum af þessu lífi sem eru, geta verið sykursýki 2 sem ég er reyla með og jafnvel hvítblæði. Já, ég var á heldi þegar mest var á 7 lyfjum. Mismunandi tegundum, mismunandi skömmtum og alltaf einhver hringla með þetta og búið að reyna allt frá bara einhverjum fornaldalyfjum yfir í bara nýjustu og flottustu og dýrustu lyfjum sem hefur að lækna allt. En það bara gerði ekkert fyrir mér. Það virkuðu bara eiginlega ekki á mig. Það breytti yngu hvaða lifi voru éta lengi, það var alltaf sama áreitið, það var alltaf sömu raddirnar og lætin, sömu rangkominnar í gangi. Það var orðin bara svona zombi, sko, það var bara eins og afturganga, sko. Eða uppvakningur eða hvað þetta heitir. Ef ég hefði haldið áfram að, éta þessi 7 lifi, þá væri ég ekki sjálfstæðri búsett í dag. Ég var ekki einu sinni í sambýli, ég myndi örglega bara ná deild og ef enginn gerir neitt, þá á deildinni til að pumpa mann upp eða eitthvað, þá feita maður bara út og verður bara að skugga sjálfum sem situr út í hotni, sko, slefandi helst. Og ég tel að það hefði mjög hæglega ekkert enda svo þess ef ég ekki haft sem sagt, bæði auðið sem ég hefði þjálfa og mína fjölskyldu. Það var mjög erfitt að sýna af einhver framförum að hefur ekki einu orku til að búa rúmið sitt. Dagsverki var bara eiginlega að komast úr rúminu, út að reykja, fara aftur að sofa. Þetta var bara sólarhringurinn alveg í heildsynni, sko, og eins og segir þegar dagsverkið er að fara fram úr rúminu eiginlega, þá er maður alltaf klárlega ekki í góðum málum eða sem sagt á réttri lyfjagjöf, sko. Eins og segir, ég var sofnandi, sitjandi, standandi bara hvar sem ég var. Alltaf dottandi eitthvað orkulaus og slefaði og kom með svokkvæmlega tardif dyskinesíu. Það var þannig að kjálkinn að maður var alltaf á iði og tennurnar í mér eru alveg sléttar, sko, enda þurfti alltaf að draga allar úr að þeir voru bara heldist ekki í fyllingar og ég gnistur svo mikið tönnum að það var ekki neitt að velja, sko. Á þessum tíma
var ástand mitt skelfilegt. Og enda með því að einn daginn þá barði Auður í borðið og sagði bara erðu hingað og ekki lengra. Sko. Og hún fór rætt um mína meðferðaraðila og mína lækna. Og það var fengið í gegn að lyfjum að fækka úr 7 niður í 2. Sem var mjög mikil breyting til batnaðar fyrir mig og mitt líf. Já, við minnir að hafi verið kastljósum frekar í Íslandi dag þar sem ég var staddur þannig að ég var eiginlega heimilislaus. Ég hafði hellinga fólki sem gett búið heima hjá en maður var alltaf á einn dag hér, tvo dag þar sem maður var á þvælingi, maður bjó upp á einum bakpoka og ég og sem sagt ég ætlaði bara að gera þetta á mínu eigin forsendum. Ég ætlaði, þú veist, ég vissi alveg ég gat búið heima fóreldrum mínum 20 ári viðbót þess vegna. En það var bara hlutið af þessu nýju lífstefnu minni var það að gera hlutina og gera það sjálfur og láta það vera gott sko. En ég fer þarna í það þátt og það er myndir að spjalla svona heima og geima og hvernig mín líðan sé og hvernig ég upplifi þetta og svona. Og hann segir við mig, hann Þórhallur, segir einhvern svona við mig eitthvað og hvernig gerir aðgreining á því sem er semst raunverulegt og óraunverulegt. Og hann er allavega búin að sleppa orðinu þegar hann breytir til svona bláan eld stólpa einhver í bara nokkra sekúndur og ég segi semst bara horfi á hann, hann og sem bara og ég bara ég hef bara treysta minni þannig að hvernig er þetta dóm treysta minni megin dómi á það. Og þegar ég fæði svona einhverja raddir eða svona ofskynina köst og kannski jafnvel ofsa hræðslu með því en þá er bara ein leið sem dugar, það er bara að þrauka 5 mínútur í einu og segir við sjálfum sig, ok, þú þraukar þessar 5 mínútur þá erum við góðum málum og þannig líða bara stundum heilu dagarnir sko, sem bara, ég bara tekið daginn bara í sko mjög litlum bitum, þessi litlum bitum ég mjögulega get. Það hef aðlega bara lesið mér til í jóka, svona ég nota það sko þegar ég er að fá sko svona aðsvip eða svona veist, aðdraganda að einhvers konar köstum eða einhverju slíku. Já, þá sest ég kannski niður og krossleg fætur og hendur saman og reynir svona aðeins að finna sjálfa mig og brynja mig svona fyrir því sem er að gerast. Ég reyni að, hvernig var hann alltaf sagt sko, maður bara sveigir sig eins og bambus í vindinum, það er betra að svigna niður heldur en að vera með einhverja svona mótstöðu sko. Þá getur maður bara brotnað sko, það er betra að svigna. Og síðan þegar fer kvölda sko, tek ég lyfin og bara ok, nú verður ég orðinn góður á morgun. Við erum góður á morgun og það er ekki að vera með 5 mínútur reglunni í gangi morgun og morgun verður ég góður. Og það gengur oftast eftir ef ég sef kannski 10-12 tíma. Svefnvenjur mínar eru þannig að ég þarf rosalega mikinn svefn. Ég myndi segja, ég svæfi svona 10 tíma meðaltal og sólarhring og ég get sofið alveg bara 16 þess vegna ef að sá gallin er á mig, sko. Ég er farinn öðru hvoru að ná að vakna við símann minn á mótana en ég er líka með massífa vekjaraklukku sem að víbra eins og loftbór, sko, sem að smegi svona undir koddan eða undir rúmlakið og þetta er svona snúður sem að titra svoleið sem að rekkur ekki bara á fætur, heldur út á rúminu, út að hurð þannig að maður fattar hvaða lætið þetta eru. Þetta er semst klukka, vekjaraklukka fyrir heyrnarlausa. Virkar ágætlega. Þegar ég reyni að annarkvort fara í hugarafl eða þá að hitta einhverju vini. Ég á vini sem eru kannski í skóla eða aðra sem eru jafnvel á örökku líka og í staðan fyrir að við séum alltaf að hanga bara einhver heim með okkur, þá sláum við saman í bensín og kannski rúntum um bæinn og tölum saman og hvernig okkar mál gangi og maður reynir síðan að gera bara gott um hverjum degi og reyna að hitta alltaf einhvern. Já, það er svona með tiltæktunar. Ég var erfitt með að taka til einn og en ef það er einhver sem tala við mig á meðan, þá er þetta ekkert mál, sko. Þá er ég alveg að skúra og vaska upp og gera allt þetta sem hann hefur að gera hendaruslinu og flokkadósir og þetta dótar í allt sem maður þarf að gera. En það gengur ofalega erfilega að gangi það einn og ég hef fengið stuðning frá ýmsum í gegnum tíðina og sumum vinir mínir mæta bara reglulega og hjálpa mér við að taka til og skama mér fyrir að drusla allt mikið út og svona, ég tek hann aldrei neitt persónulega. En það, já,
það er svona eitt hluti sem að gera sig ekki sjálfur. Það er til þetta. Hundraðin í dag eru náttúrulega að komast á fætur. Það er alveg minn höfuð ofunum. Mér finnst sko minnið hindra mig. Það er mjög óþægilegt að ég er ekki að segja að ég hafi alltaf verið með eitthvað stál minni, sko, en hann að minni á mig núna er alveg bara mjög slakt, sko. Og það er ákveðin hindrun, sko, eins og maður að halda fyrirlestur eða eitthvað slíkt, sko. Það er náttúrulega komið ljós bara í fyrsta tíma að ég get ekki bæði glósað og fylgst með þessi kennarinn að segja. Það er alveg bara, ef ég er að skrifa eitthvað, þá heyri ég ekki, ef ég er að horfa eitthvað, þá get skrifa eitthvað með hann, sko. Og öllu verkefni sem ég hef skilað inn á annan borð hef ég fengið mjög gott fyrir, ég er að fá nýjur fyrir verkefni mín, sko. En ég er ekki að skila þarna verkefni, sko. Það er náttúrulega ágæðin veikleiki, sko. Síðasta sumar þá fórum við nokkur hugarafluna í sem sagt, svona fyrirlestra helgi, vinnusmiður í Bandaríkjánum. En það sem gerist að við erum að fljúga þarna og þegar við erum svona hálunni með flugið þá byrjaði svona ágerast svona áreiti, bara heyra óslega hátt í öllu fólkinni í flugulinni, það er eitthvað að smjatta á einhvernig hnetum og eitthvað. Og þetta fyrir svona volumið að hækka og hækka og svo fyrir að heyra dýnin frá hreiflónu, sko. Og ég var bara komin í bara bráða síkósu, það var heilin alveg fullu bara rangumyndir og ég var að heyra tónlist út úr hreiflónum á vélinni, veist, sem er bara svona niður. Og þetta var alveg þvílíka symfóníur. Og þetta kom mér alveg stórlega óvart, en ég hef sjaldan verið einn skelgaður afi minni, sko. En það er bara, það er ekkert hægt að gera. Hvað átti ég að gera? Átti ég að standa upp og segja við flugfræðina hér í fyrirgjöðu, ég er hérna geðsjúklingur og hérna, ég vil lenda núna. Við erum yfir Atlantshafinu, þegar ég takti að lenda annars þegar sem ætlum að lenda í Boston. Og þetta gekk yfir á svona klukkutíma einum og hálfum, það var svona minn hápunktinum á fluginu var náð. Og síðan lendu hann í Bandaríkjunum og förum í einhverjum svona biðröð og maður fær svona einhvern svona eyðublað sem maður fyllir út og það stendur sko að einu stað hefurðu einhvern tímann greinst með geðsjúkdóm eða notað fíknefna staðaldri. Og ég er náttúrulega, samvisku sem eins og ég er náttúrulega merkti við þetta. Sem alltaf mesta rugl bara seinni tíma hjá mér er að merkja við þetta. Þannig að maðurinn í tolliðinu fjagnast í flók þegar hann sagði þetta. Það var aldrei neitt merkja við hann að reyta á þér. Já, þessi háskóladvöl gekk ekki. Ég var utan við mig, ég náði ekki fylgjast með, ég náði ekki að glósa í tímum, ég mætti ekki nógu vel og verkefnaskil mín voru ekki sem best. Rétt eins og ég gef þeim sem eru veikar en ég von, þá náttúrulega eru aðila sem hafa náð sér betur en ég og þeir gefa mér von. Eins og við fórum hérna erlendis og þá var eitt þarna sem hafa verið með paranoid schizophrenic greiningu í mörg ár og var búin að mennta sér til geðlæknis þrátt fyrir það. Og hann var ekki tekinn af, þetta greiningin var ekki tekinn af honum. Og það er svo sem einhvern veginn að stefna að, sko, að maður verði orðin það solid í kollinum að maður bara losni við greiningu, sko. Þetta er hægt, sko. Ég hef séð fólk gera þetta er hægt.